Halo Sobat Kilap semua, dari yang levelnya Sultan sampai yang hobinya makan nasi kecap tiap bulan. Jumpa lagi dengan saya, Susanto, di Klinik Mainan. Kali ini kita mau membahas soal ini, sebuah action figure yang jadi perdebatan kemarin, yaitu Mezco John Wick. Ini base-nya dari John Wick yang serial yang kedua ya. Jadi kemarin sempat heboh karena untuk head sculpt-nya katanya jelek banget. Nah, ini nanti kita mau lihat. Ini termasuk figur dari Mezco yang eksklusif ya. Dari packagingnya kita lihat lumayan premium sih. Ya pakai apa ini? Boxnya Kongguan ya. Nah, ini di samping kita bisa lihat logonya. Terus di belakang kita bisa lihat, nah ini kita dapat apa aja, ini penjelasan yang ada di dalam nantinya ya. Jadi basicnya kita dapat beberapa senjata, 2 kepala, terus ini tumpukan koin, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pasang tangan, terus efek senjata, box, stand, sama ini yang paling penting, center dari semua film John Wick harus ada anjingnya. Nah, oke. Jadi kita mulai aja kita unboxing aja ya. Nah, di dalam kita dapat apa nih? Kita dapat buku manual apa? Bukan manual ini. Oh, greeting aja. Oke. Skip aja. Nah, di dalamnya kita ada kayak yang bisa kita lihat, ini tangan, ini anjingnya, terus peti, beberapa senjata, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 senjata dengan magazine-nya. Oke. Nah, di dalamnya masih ada lagi ternyata. Kita masih dapat ini untuk yang di treasure chest-nya, terus tumpukan koin, granat, efek pistolnya kita dapat 4, stand, sama ini plastik clip untuk nyimpen aksesoris. Ini asal teman-teman tahu, ini Mezco pertama saya, ini baru pertama kali saya pegang, saya punya figur Mezco. Ini baru pertama kali, oke? Yuk kita lanjut aja langsung ke review figurnya. Oke, kita langsung aja ke review mainannya. Nah, di sini ini kira-kira apa yang nanti kalian dapat hampir semua ya, kecuali yang ini, nanti kalian akan dapat efek pistol. Kelihatan enggak ya? Nah, ini efek pistol. Nah, terus kita langsung review aja ke mainannya. Kita lihat langsung ke John Wick-nya. Ini yang katanya kemarin katanya sih jelek, tapi ketika hands on sendiri bagus kok ya, meskipun nggak mirip-mirip banget sama Keanu Reeves sih, cuman ini bagus. Terus untuk suits-nya ini kita ngomong kanan dulu aja ya. Artikulasi dia bisa ke bawah sedikit, ke atas juga sedikit, samping bisa muter 360 derajat. Oke. Nah, artikulasi di lengan ini yang agak limited ya. Ini bukan, kalau saya bilang ini bukan untuk figur yang full action ya. Harus
kita harus nyari celahnya, memang hati-hati sekali. Untuk tangan segini aja. Nah, masih single joint. Oke. Tangan masih ada sedikit swivelnya. Nah, terus untuk kaki cuman segini aja, ke belakang cuman segini, untuk torso hampir nggak ada, terus kaki belakang ditekuk masih lumayan. Nah, yang ini cuman ankle pivotnya sedikit, dan di sini biasanya kalau kita di figur lain ada join, di sini nggak ada ya. Oke, untuk join sekian. Oh ya, tadi saya lupa ngomong, dia dapat jam. Dapat jam. Ini jam ini bisa dilepas. Oke. Lumayan detail jamnya. Oke. Kita taruh aja ke sana. Nah. Oke. Terus kita dapat apa lagi? Kita dapat ini. Tangan ngepal 2. Ini tangan kanan kiri beda. Kenapa beda? Lihat. Ini yang kanan, ini yang kiri. Yang kiri itu ada cincinnya. Nah, ini kita dapat apa aja? Ini aja. Pertama, aku bingung ini apa sebetulnya tadi. Ternyata ini tangan apa ya? Khas martial art. Yang ini palm, yang ini biasanya apa sih? Biasanya finger jab. Ini yang biasanya John Wick mukul langsung ke tenggorokan musuhnya. Itu pakai ini. Yang ini palm biasa. Oke. Terus kita dapat trigger hand. Buat pasang trigger hand untuk pegang senjata. Terus ini untuk pegang pisau. Ini untuk pegang pisau. Cuman satu, tangan kanan aja. Kita dapat 2 relax hand. Sama satu tangan kiri yang biasanya untuk menompang senjata. Oke. Terus, nah, senjata yang kita dapat, aku ndak hafal untuk nama-nama senjata, jujur aja. Cuman kita dapat ini ada 4 handgun beserta magasinnya. 5 handgun beserta magasinnya, tapi cuman satu handgun yang unik, karena satu handgun ini bisa magasinnya bisa dicopot. Nah, ini ada magasin tambahnya. Jadi kalau mau action di John Wick sedang ngisi magasin, itu bisa di sini ya. Yang lainnya nggak bisa. Yang lainnya magasinnya nggak bisa dipasang. Oh ya, kalau teman-teman lihat di sini ada lubang. Di tiap pistol itu ada lubang. Itu nanti untuk masang efek pistol. Nah, seperti ini. Semua pistolnya ada di ujungnya. Hati-hati untuk memasang ini, kayaknya ini agak fragile ya, agak rapuh. Hati-hati aja. Oke. Terus berikutnya kita dapat apa lagi? Kita dapat machine gun. Kita dapat machine gun. Machine gun ini magasinnya sama, bisa dilepas. Dia dapat tambahan magasin juga. Terus dapat ini nih.
banyak yang bingung mungkin ini apa. Ini kayak holder ya, apa namanya aku nggak tahu, ini kayak holder. Jadi kalau sering lihat di John Wick itu dia bisa muat 2 magazine sekaligus, terus dipasang deh ya kayak gini. Oke, terus di chestnya ini kita bisa naruh senjata. Ini 4 handgun bisa taruh di sini, tapi ini apa aku nggak tahu ya, ini slot untuk apa aku nggak tahu. Jadi ya, hanya 4 aja handgunnya yang bisa ditaruh di sini. Terus grenade, pisau itu bisa ditaruh di sana. Lanjut, ini koin stacknya. Jadi koinnya ini memang stack kayak gini, nggak kepisah-pisah. Berikutnya untuk senjata, lanjut. Ini apa nih? Aku nggak tahu ini apa, kok kayak lebih mirip grenade launcher mungkin ya. Tapi ini unik karena ini bisa dikokang. Nah, jadi kalau suka, nah gini, suka lihat John Wick lagi action, ini bisa dikokang. Terus ada lagi shotgun. Shotgunnya lumayan detail, ada peluru di sini ya. Cuman yang ini tidak bisa dikokang. Nah, treasure chestnya dalamnya seperti ini. Kita bisa naruh senjata di sini. Mungkin kita pengen nyimpen senjata, tapi aku sarankan lebih baik magazine yang tidak bisa dipasang ini kita masukkan saja ke sini biar nggak hilang teman-teman, atau bisa masukkan ke plastik clip yang tadi ya. Terus ini agak susah kalau yang ini. Terus kita bisa tutup atasnya pakai ini. Ini juga. Oke, terus ditutup. Ini pakai sistem mekanisme kunci. Jadi di mana ini bagian atasnya harus ditekan sedikit dulu, baru dia bisa buka. Hati-hati, ya, takutnya pecah. Terus punyaku ini untuk mengeluarkan ini kadang peti yang kecil ini, display ini kadang agak susah. Jadi hati-hati, agak seret mungkin baru atau gimana. Oke, sorry. Nah ini man of the show-nya, the doggy. Oke, detail sekali untuk ukuran figur guguk, detail sekali, bagus. Ini guguk yang masih hidup ya, bukan yang guguk yang John Wick balas dendam itu. Oke, mungkin sekian. Selebihnya mungkin bisa lihat di foto-foto saya nanti. Terima kasih. Sampai jumpa. Oke, satu lagi teman-teman, aku lupa. Ini kalau teman-teman nyari figur untuk lawannya John Wick ini ada yang saya rekomendasikan, satu figur dari Dang Toys, yaitu SASCRW Special Unit. Dari komparasi
proporsi badannya masuk. Jadi ini salah satu figur yang menurut saya oke buat dijadiin lawannya John Wick. Oh ya, satu lagi tadi lupa untuk bahas HS-nya. Kita singkirkan dulu. Kita dapat head sculpt satu lagi. Justru ini yang terpenting. Head sculpt-nya ini John Wick yang battle damage ya. Cuman yang aneh di sini, yang seliweran di internet, ini ada bagian di giginya yang kelihatan. Punya aku nggak ada. Aku sering lihat di internet, itu memang ada yang kayak John Wick-nya kayak ngomong gitu. Ini enggak, yang ini enggak sama sekali. Terus yang kemarin noda darahnya enggak merah gini, agak coklat. Yang ini merah darah kok. Jadi kenapa bisa gitu ya nggak tahu aku. Kalau HS yang ini emang agak plain sih, tapi masih oke kok, nggak jelek gitu. Oke, cukup sekian review dari saya. Terima kasih. See you.